Hehe. Gora Barsotti. Iya, jangan lupa subscribe. Ihut ma dohot boru nami, bere nami, nangi bebere nami. Ima nama kalason, anak dohot parumain nami, naung majalo pasu-pasu pardong asari peon, siatu hatta marhitehon na posonai. Ubaheni marlas niroha hami, di boguni alaman, si gom-gom nasa pangisinon. Atong, neng halas tono nami ma, parumain dohot anak nami on. Diulau sadarion atong woto hami marmu asa alu-aluhom maju amang tuamat tare bata sitolu sadai anggiat sian ulau nama muka di pertengahan bahat kuna mangujungnya non paniroion itu hata atong alu-aluhom mamang. Maulate mamang namalo nami nunga tung takas dia lu hoko tua mata de bata si tolu sadai anggia matong tutu ditiroi hami bona hasuhutan namar hula-hula boru dia nama muka ulaon imana manggaran nagok anak do hami tu hula-hula nami marga marbun atong amang namalo nami alu-alu majotong tua mata raja song-soni inata sorry pada nang naliat nalulo. Anggiat marhitehon na alu-alumi. Molo tu nga ron kana humurang dihami bona suut mga bula-bula ka amataraja. Alu-alu mamang. Mola tema amang parmusin nami. Nunga dia luloko tu amataraja nanginang sorry pada naliat nalulo. Angkia molotong adong akan nahurang gara-gara stol matong teluk mardagul-dagul. Molotong adong akan nahumurang dihami pun asutan amat tadi bata matotong na mga bulabul. Atong amang paramusin nami. Gabi. Marmula na nauli, marmula na dengan asabay majo godang mula-mulay. Mola tema amang Gabi emang. nunga di baik kau tutu godang mula-mulai. Anggia ma di rumah tangga na baru anak dot parumain nami marmula matong nauli marmula na dengan amang parmusin nami Gabi emang, gabi. asa husop marsob baju hami tua mataraja nangina inat to sorry pada naliat nalulo bay maju amang godang sobay marsob di tempat kita tulu lihat marputar di tempat.
baik. Gabi mang gabi. Ope, asa mangaliap maju hami akan amardonga tubuh saluna. Anggiat marhitehoni, lihat kabangabian, lihat perhorasan, dihami bonasut, lumoy madihai rumah tangga naik baruan. Bam maju amang namalo nami. Hehehe. Gora Barsodi. Sali. Sali. Dos morota sali. Paras. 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 Jadi songonon, dos rohata. Molo songonon yan, ikomarsi siukat do hita. Hita kana marhamaranggi sude. Anggiat marhiteo siu ki. Dapat hasadon ni roha di hita. Molo tunga do akana humurang diar nang salpui. Ba makurangnya ka parsahitom may. Molo tunga do kana marlobi. Mga lobi patsariam may dita. Salut na mardonga tubuh. Marhamaranggi. Suhut. Lumobi satu supay dua. Alay molo dos rohata. Ngalas rohata nga taba bilang-bilang di hita. Nunga marajabuan anak ta. Molo sita patudulas ni rohata. Lau sita marsisiukan. Buah kira-kira. Dos rohata. Menyingkat tutik ki hita. Isi hita. Pasahato silas ni rohata. Tasiuk ma. Apalah bonasut. Nung silpon pon no bonasut. Tong ma. Tetap marsisiukak kita. Ate. Dos rohata. Soni ma. Oke. Ale ang goboruan non. Kuliah kampe tiket ya amang boru. Holak kami su majolo marsisiukan. Oke. Torida ada makatung na. Patada holas di rohata. Isiman no kita langsung. Nung ta lihat tu parometa dot. Anak ta. Tasiu ma. Nung silpuyan non. Cong-cong mamuse. Menyingkap tu tikki hita. Iya. Unga. Ados rohata. Amang parmusi nami. Gabi mang gabi. Naing marsisiu ka kami. Hami akan marhamaranggi. Lumobi ma pasa patuduhon. Aka silas ni rohanami. Dinaung taba bilang-bilang. Dian di parumain nami. Gabi mang. Atong bay maju amang. Godang na bartusi.
si Batamang Gora Parsotik. Jadi kembali mana jolo hu tempat kita musete. Asa tajalo tu akap pamuruata songo parjong-jong tanak kiningani. Matuhamu boru nami. Asa hujita boru si paketik yon. Ay songon na sukadu hilala kami molo kami parjolo daripada tulang si pacorang naruhan nami. Molo songon inon masison batar songon ipihutok kita marsatayim hanami hutulang si pacorang dah. Jadi hitap boru kanup. Sigol mahita marsalam hu totong ta. Marhita totor hita. Parmusin nami. Ani hami na siya karo doon. Bail laguna si Biring Manggis. Baik permusik. Iya, jala isop mamuseng isop panami tulang teh. Si pakai tiki. Iya. Ya, maju dah maju. Maju. Ya. Ya, maju dah. Maju terus. Ikut. Ikut kamu, ikut.
Oki. Paruhamu nate tulang teh, asa corong mikoni bat tami matuhamu. Ngasikop tulang. Itotori mana kido hatana. Songoni ma tulang, amang baru. Jadi songoni ma, ngarona kina kamang beruta, do tak kena beruta bere do tibe bere. Pasahaton aka silas ni rohana tu hita. Totu hita pe tama manabinabi pargelengota anggiat mariteon. Sabe-sabe tatar pasu-pasu aka pamuruatos saluna gabi boy ubal gasiani pato paun nasida mardo pekita hula-hulana. Amang parmusinami nunganakin ujalohami aka songon silas niroha siap pamuruan nami anggiat mariti otak nami tar pasu-pasu saluna kapargelengon namion asa baim majamang kudang na hobartuzi.
Hehe. Manggora ho partagadi. Hudur. Ihe. Ya, tabaita. Ya, tabaita kama. Tabaita. Hehe. Ya, tabaita, tabaita. Hehe. Gora Barsotti. Iya, jangan lupa subscribe.
Parsoting. Jadi songoni mamang boru, molotung pe songoni sabi-sabi nami, las marohani badan, las marohani to dimuna, mamaso-maso ma amata di bata, dapat akan sinitan ni rohamuna. Asa tung tujulan nereon, lamulas rohamuna, mamerek kami selalu nakaula-ula muna. Jadi songoni dos marohata, tuha sahatan sitiu mate, dos marohata. Amang parmusi nami, nunga sahata kada ulah dengkan dihami pun asuhut. Boru bere ti bebere. Tinahu mal tio binatu panuhatan baima si tio la sapeo mamang tua sahatan. Sada dua tolu. Horas. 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 Soni ma dihamuna hula-hula nami si majorang. Tulang nami si majorang. Bona tulang nami si payung. Bona niari nami girsang. Soang soni dohot hula-hula pangulian nami. Dohot hula-hula naposo. Raja nami, Raja Bolon. Molo nasomal yang taulahon. Juwon nami dohamuna manotor. Patotorok nami dohamuna. Dilas ni rohanami. Dilas ni rohamuna. Dilas ni rohata imanaung marhajabuan. Beremuna pahopumuna. Ale mangido hami, dot mangile ka karaja nami. Mardo mutu tikki, kubere kami tikki ngajak pukul sada. Boha, ditikki na pasahato pasu-pasui manno kamu. Hujau hami manotor lasisima usop hami amu. Jadi, moloradi rajai, ditikki non hujau hami hula-hula na niabangan. Disima udu na hujau hami amu. Ima elek-elek nami, tuhamu na hula-hula nami si majorang. Tulang nami si majorang, bona tulang si payung, bona niari girsang. Hula-hula na niabangan, Raja nami Raja Bolon. Hujau hami hamuna Raja nami, dihamu hula-hula na niabangan. Dison, ngamar natapak Raja ni hula-hula nami, siam mulai hula-hula si majorang, satu bona niari, satu hula-hula na maramarangi. Asa utau mu hami, salu na hula-hula namion bay majomang panomunomon nai. Iya daboton. Langsung tatugu. Iya. Tunggu langsung. Iya, masuk ke jam sudah. Terus, mundur terus.
Ino, Manggora ho parta kadig. Iya. Dorso. Iya. Dorso pula. Iya. Dorso. Ino, si pada Manggora ho parsoti. Iya, dorso. Iya. Iya. Dorso. Langsung maju lah. Iya. Horas. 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 Songonima di hamuna salutna raja ni hula-hula nami satu bonan nyari nami salutna mate raja ni hula-hula nami nang maratapak nuaeng di son akar raja nami mamereng tutiki hita songon nau pangido kami nakin nunga saat tamu di pogunya laman nami mulai hati mari Tuhan marahi pasok kamu maratapak kuberi kami asa sipulnya nak kamang hatau kamu malas ni rohamu nai baru pajupa ito nga hita sesuai doon jadi atau kami parhubas. nakin Uhita asa parhubas, boy asa tapasik ko masuk panon kita tulang ulota parhubasan. Ah, Sa doon, ngabutan molohami hula-hula parinangin si Majorang. Ah, molo ido kasi pula dihamu parburan nami lasrohan nami. So ni ba? Ah, soalnya di acara nami manok kami mendokok kata tu parbirian nami teh. Kan ido naing? Sony matulang jadi sonari ala hubereng torop do hitaon molo masuk kan hula niya banget dang siat hitaon songoni ma sikko mahulala soba nami tulang sikko ma nang pasu-pasu muna tu hami pajupa ito nga mahita tuluali Gabi Terus jala marawat hores. tulang Iya, gabi jala hores. Sony mamang parmusi nami Iya. Neng husobani Sadahana raja sa ni tulang. hula-hula nami Sadahana salado sumite. satu pun ani-ari Iya. nami los disima tong sabi-sabi na sida hula-hula nami hami akabona hasutan bay maju amang godang na hobartusi Iya, dapat maju pa ito nga ita toluali Iya. Maju. Maju. Iya. maju Maju. Maju. kembali ke tempat Mundur. Iya. Iya. Maju. maju kembali ke tempat Iya, mundur. Hei. Maju. maju Maju. kembali ke tempat Iya. Mundur. terus maju maju asal katanya mas Songani matulang soba nami ditikyon mga kudul majo tulang songon na istirahat torhumanga siang naman no kita songon sesuai no hatay amin non mari Iya. no baru muna dohot paru may bere muna anon Hasa-hata si Tio ma. Abang, jogo-jogo. nga di ba sa anak kinyan Iya. Tama amang hasahata si tiyo nih Iya, dapat ton naman nabi. Hei. Saya. Dua. Baru. Horas. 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 Iya. ulan na niyabangan marbundo rombongan tikyon upasahatay matuhamu asa molununga marade Tetap, raja tetap, sarohay tetap. mangalo-alo Iya. Jadi duita rombongan ni hula-hula na bangon Imam Marbun. Narosen hubanga sudutan baik narosen medan. Saluhuna nang boru bere-bere. Tarlumoy ma di si raja ndonga tunami ong ni nang raja paradatan nang natua dua ni huta. Song ni ma suara se kami son di rombongan ni
hula-hula marbun. Abo Alanong mangarade di son ubere kami. Rombongan ni hula-hula na ni abangan. Asabay majo amang paano mo namuan na Horas Maria Musaluhuna ang Burnami na Burnami. Salam, salam. Horas. Horas, salam. Salam. Horas. Horas Maria Musaluhuna ang Burnami. Ino. Horas Maria Musaluna sinaja yang Burnami. Horas Masaluna. Horas. Horas. Son. Son. Ino. Aviso. Yeah. Las Mangiuma tulang nami purba. Las Mangiuma ulang nami usa manalu. Las Mangiuma usa tulang nami imari dorang. Las Mangiuma usa wanani hari nami sibarania. Las Mangiuma usa tulang nami marbun. Las Mangiuma usa hula-hula pangalawa por nami. Ima mulai sina purba. Sipolon. Sinaga. Suasana Jawa. Salimasu kita nami. Suasana Noa Sauta. Narosa Parutian. Do Narsemberan. Horas. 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 Adorang so pasatami hatanami tu hamuna. Ala adong do huti-hutin ya kenata di son. Naeng panggalupi di hamu akan nawar horangi. Wah amang beru. Jolo pasatami mai. Wah mulai kami soti jo tulang raja nami. Di son ngatapari di kami. Ima si raja ni hula-hula nami amang Burnami si raja ni baton. Hipas do hami lama dapat to nasida. Suang-suang ni nasida di bagasake paso do huda potami di tongani ni bagas namarapang nawar jolon. Di sialani di namar hiteon nakin. Ima di namangalap masuma ima Burnami nang helanami siap bagas joron itu hata marhite na wasona. Di sianali marlas niha hami di bagas atikyon. Sesadatangnya kita tujulan yaron. Asa jupang sondok na tutua asa tubuh laten na di dolo tua sikoro. Tua nana nasida
dongat taimei saur matua. Matutu. Atong asa artinya mamuna ni hari si bahasa buna di bulan. Asa tu masanggar lahi di tori sapuran. Asa tu atong anak nama luar tai. Do boru piatong sipuru jabula. Dia umpa dinami. Ngasa taimi tu pogun alaman na harapan nomor jonon. Asa alulo damang matu mata nomor tua de bata. Asanggia tutu manupa mamasu tu hata parnengga basai. Alai mana do mulai nama muka na adong dilia portion. Alulo dang ma. Gaya masalah horas dia umpat dinami. Gabi. Asa tung takas tutu saluhuna manolobi sahalanya kopung nami. Namba jaji hokami na saha tuha siang anon. Asa luhlo dang ma tu sahalanya karaja naro selia portibion. Asanggia tutu asa silalan uruk-uruk na silalan naik toba. Asa dana atong lang namarungutungut na magodang petotong marlas di roha. Aluhlo dang ma. Gaya pada nami. Asa makira men na sinadaw majo masin na jonok. Di hari na uli hari na ganon. Ari pangalapat tua matutuon. Di hela nami nang di boru nami. Tar lumodi ta saluna. Tu gawe na tu horas na hita saluna. Alu holodang ma tu desa na walu. Atong gawe majal horas. Dia umpat nami. Asa do na tuan na si ajur mula-mula si ajur mula topa. Asa marmula na marmula ng horas. Di soal ngata paridi kami na orang-orang inang do ulah nami. Las padong manon tu godang sopa, las padong ma tu hasatan si tio-tioi.